Une pâle lune ronde éclairait, de sa lueur bleutée et inaccessible, le manteau azuré, piqueté d'étoiles, du ciel nocturne hivernal. Rare circonstance au cœur de cette rigoureuse saison des neiges, pas un nuage ne voilait le regard nitescent des guerriers de jadis, dont l'attention était tournée sur les abords du lac, limpides et dormants, maison de 4 clans de chats sauvages depuis maintenant bien des générations. Entourant les eaux sombres, à demi pétrifiées par le gel, s'étendait une forêt centenaire aux grands arbres taciturnes, de nébuleuses hauteurs couvertes d'un pavide résineux, de larges et lugubres marécages aux allures mystérieuses, ainsi qu'une vaste lande balayée par un vent froid, ancien, chargé de souvenirs. La neige, tombée à gros flocons la veille, couvrait la terre sans âge d'un blanc silence. Seuls quelques cris d'oiseaux brumeux et nocturnes résonnaient en écho au travers des vallées endormies, rompant le recueillement mortuaire d'une nature évanescente. Qu'à sa part des mornes volatiles, pas une âme ne semblait vivre en cette froide soirée de la saison des brumes. Et pourtant, au cœur de la nuit, caché par une végétation enneigée, se tenait sur une petite île adjacente aux berges du lac un grand rassemblement de félins. Sous le ramage d'un antique arbre aux branches larges et épaisses, aux racines profondes et noueuses, les luisants pelages de dizaines de chats, aussi immobiles que la plante rongée par le givre, reflétaient les rayons blafards de l'astre lunaire. Pas même la brise chargée de flocons sifflant à leurs sensibles oreilles ne suffit à faire vibrer leurs délicates moustaches. Fidèles à une tradition ancestrale dont les origines précises s'étaient depuis longtemps perdues, les félins sauvages peuplant le tour du lac se réunissaient à la lune pleine, peu importe la rudesse du climat. D'ordinaire, ce temps de trêve sacrée leur permettait de se retrouver sans animosité pour échanger des nouvelles. Cependant, cette nuit était différente des autres. Aucun chat ne se déplaçait, ne se mêlait à ceux qui ne portaient pas leur odeur, et leurs langues, d'ordinaire si libres et déliées, restaient sagement dans leur bouche. Il pesait sur le lieu la tension tragique de l'inéluctable. On pouvait le sentir dans l'air, on pouvait l'entendre dans le vent, on pouvait le voir au tremblement sporadique des corps des félins dont le froid n'en était pas la cause. Solennels et attentifs, leurs regards miroitant l'éclat sélénique convergeaient tous vers un petit groupe excentré, installé au pied de l'arbre. Lorsque je donnerai le signal, il vous faudra agir immédiatement. La neige crissait sous les pattes puissantes d'une grande femelle musculeuse à la toison tricolore. Ses griffes tranchantes imprimaient dans la poudreuse des marques profondes. Son regard d'ambre, plus sévère que le froid de la mauvaise saison, toisait ses auditeurs, chefs, lieutenants et guérisseurs, des clans de la rivière, de l'ombre et du tonnerre. Chaque seconde que vous leur laisserez rendra notre entreprise plus dangereuse et sanglante qu'elle ne devrait l'être. Chaque instant perdu prolongera leur souffrance tout comme la nôtre. La queue écarlate de la chatte creusait un sanglant sillon au rythme de ses allées et venues anxieuses, trahissant son agitation interne. Sa voix, cependant assurée, rompait le pesant silence avec détermination et véhémence. Face à elle, 7 chats qu'elle connaissait de longue date et avec qui elle n'aurait jamais cru former pareille alliance. Par ailleurs, un gros matou bourru, dont la figure patibulaire n'inspirait que trop peu l'intelligence, se racla la gorge, prête à, sans aucun doute, argumenter avec la guerrière.
À ses côtés, une femelle à la posture noble et aux sages yeux bleus croisa le regard inquiet d'un félin à la fourrure tout aussi blanche que la sienne, si ce n'est la petite tache rousse ornant son museau. Ils échangèrent l'espace d'un instant leur malaise réservé, agacés quant aux agissements de leur chef. De la bouche de ce dernier ne put cependant sortir que son haleine poissonneuse, avant que ne le coupe sèchement la rouquine. Étoile de roc, non, je ne parle pas de chance qu'ils auraient de s'en sortir. Ils n'en ont aucune. Je dis bien aucune. Mais le renard aux abois est bien plus pernicieux que celui à qui l'avenir sourit. Ils n'auront plus rien à perdre. Nous, si. Le meneur au museau grisonnant fit une moue boudeuse particulièrement puérile pour exprimer son mécontentement. Il respecta malgré tout l'autorité de fer de son interlocutrice, ne pipant un mot de plus. Faucon écarlate, je sais ne pas être le mieux placé pour poser cette question, mais est-ce réellement la bonne chose à faire ? S'enquit un large félin à la toison d'or, assis aux côtés d'une vieille chatte couleur dénuée. Sa figure fatiguée et négligée portait les signes précurseurs de l'incertitude et de la culpabilité. Je ne peux pas oublier le bien qu'il a fait pour les clans. Il nous a tous sauvés durant le long coucher de soleil. N'y a-t-il pas une solution plus pacifique ? Sa voix trahissait son angoisse, légèrement tremblante de détresse à l'idée de commettre pareil acte. Son regard parcourut le petit cercle de dirigeants, tandis que la vieille femelle cendrée posait délicatement sa queue sur le dos du chef. Le matou à la tache rousse sembla vouloir enchérir prestement, mais fut réduit au silence par la longue queue de la femelle aux yeux bleus. Le reste des auditeurs évitèrent soigneusement son œil inquisiteur. Il se retrouva seul, face aux braises ardentes du regard impassible de Faucon écarlate, dont la mine s'était durcie plus encore. Le clan du tonnerre le considère toujours comme un héros. Nous ne pouvons oublier la dette que nous avons envers lui, conclut le matou avec un peu plus d'assurance. De toute façon, même Étoile du Tigre passe pour un héros dans ton clan, railla cruellement un mâle musclé à la toison auburn, dont les yeux bleus glacés tranchaient avec la noirceur de la nuit. Il était installé aux côtés d'une toute petite chatte noire, dont la présence s'oubliait tant elle était immobile et sérieuse. La femelle grise de la tribu voisine releva la tête, toisant froidement le matou. Il y a une différence entre l'honneur de ne pas oublier les dettes que nous avons envers ceux qui nous ont un jour sauvés et la stupidité égoïste de penser que tout nous est dû. Je conçois que cette idée puisse ne pas être comprise par tous les clans. Serais-tu en train d'insulter le clan de l'ombre, nuée ardente ? Grogna en retour le mal imposant. Je ne sais pas. Utilise ta grosse cervelle. Assez ! Trancha Faucon écarlate, dont l'irritation grandissait face aux querelles d'ego de ses comparses. Il ne s'agit plus d'honneur ou de justice, étoile du jour, mais de la survie de tous les clans. Le bien qu'il a fait ne justifie plus sa cruauté. Il tyrannise ma tribu depuis trop longtemps. Et que penses-tu qu'il arrivera lorsque jouer avec nos vies ne lui suffira plus ? Vos territoires, par le clan des étoiles, vos enfants seront les prochaines cibles. Vous savez aussi bien que moi qu'il n'hésitera pas une seconde à le faire. J'ai honte de l'avouer, mais le clan du vent est faible. Nous ne pouvons plus lutter seuls, nous ne pouvons plus attendre. La mine de la guerrière s'assombrit tristement, ses griffes plantées dans la terre rigide, gorge faisant la payer de sa vie. Un silence suivit les déclarations alarmantes de la guerrière. Personne ne trouvait quoi rajouter, car que dire face à la violence de la perte et au désespoir de voir son clan dépérir aux pattes d'un assassin ? Faucon écarlate, raide de colère, fixait ses jambes palpitantes enfoncées dans la neige. « Je te demande pardon, je ne voulais pas douter de toi. » murmura Étoile du jour, que l'émotion de la femelle affligea. Pour tout avouer, c'est de moi dont je doute. Tornade de poussière ne va pas bien depuis sa mise bas et...
Le grand Matou ne termina pas sa phrase. L'inquiétude brillait dans son regard doré. Nuée ardente, dont la caresse discrète apaisait le chef du clan du tonnerre, reprit la parole. Tu sais ce qui est le mieux pour ton clan, et il faut beaucoup de courage pour suivre la route que tu as prise. La guerrière Calico leva le regard avant d'incliner la tête en direction des 2 chats du clan du tonnerre, à la fois reconnaissante et compatissante. S'il y avait une autre solution, ne serait-ce que l'espoir d'une solution, j'aurais été la première à le chercher, mais il n'y en a pas. Nous devons faire ce qui doit être fait, renchérit pour la première fois de la soirée la discrète petite chatte noire aux côtés du meneur du clan de l'ombre. Faucon écarlate opina du chef, retrouvant son assurance, galvanisé par les regards déterminés de ses alliés. Oh, et parlez pour vous par contre, hein. Moi et mon clan, nous ne ferons rien du tout, fit le chef du clan de la rivière, affectant un air snob, faussement sophistiqué. Cette interruption provoqua un roulement d'yeux général en sa direction. Vos histoires de complot éhontés et franchement moralement douteux ne nous concernent pas. Et nous mettons un point d'honneur à ne pas mettre l'ombre d'un coussinet dans ce qui ne nous regarde pas. L'on pouvait entendre le grincement dentaire de plusieurs chats dont l'hypocrisie du meneur va-t-en-guerre révulsait. La pique mal dissimulée était indubitablement adressée au clan du tonnerre, tribu ayant dans sa culture l'entraide, et qu'Étoile de Roc avait apparemment décidé de se mettre à dos. Ouais, comme les frontières des autres clans, marmonna Nuée ardente. Moi et mes guerriers sommes venus profiter d'une paisible assemblée, et nous comptons maintenir la tradition ancestrale de la trêve et du partage, continua l'entêté personnage. Repos bien mérité, si vous voulez mon avis, pour le clan de la rivière qui passe ses journées à trimer comme des coucous. Et puis, il faut bien que l'un d'entre nous ici le fasse. Par le clan des étoiles, il va finir par se taire. Pour la 100e fois, Étoile de Roc, on a compris que ton clan ne participera pas, s'exclama Étoile crépusculaire. Le chef du clan de l'ombre était au bord de la crise de nerfs, visiblement. Et même après la 100e fois, nous nous fichons toujours autant de ton opinion sur la question, ajouta d'un ton placide la petite femelle à ses côtés. Jamais l'on ne vise une figure passée plus rapidement de l'impérieuse suffisance au plus haut degré de mépris. La fierté fragile de l'arrogant Matou ne pouvait visiblement pas tolérer les répliques d'un chat de nombreuses lunes plus jeune que lui. Quoi ? Comment ? Oser insulter un chef ? Étoile crépusculaire devrait te punir sur le champ pour ton irrespect. Mais pour qui te prends-tu, chaton ? Pour la lieutenante du clan de l'ombre. Ne fais pas l'effronter, duvet de laidron, et arrête de raconter des bêtises. La jeune chatte roula des yeux presque jusqu'aux étoiles. Étoile de Roc, je te prierai de ne pas insulter ma lieutenante et par la même occasion d'arrêter de faire semblant de ne pas savoir qui elle est, grogna Étoile crépusculaire dont la fourrure gonflait de colère. Mais mon cher ami, c'est un conseil que je te donne. Si jamais Auré du Soir devient chef un jour, ton territoire risque fort d'être proportionnel à sa taille. Après, je dis ça, je dis rien, chantonna sournoisement le félin. Donc c'est une menace. Les griffes aiguisées du meneur du clan de l'ombre brillaient à la lueur de la lune. Ses muscles raidis pressentaient le saut du chasseur sur sa proie. Cependant, avant que le détestable Matou n'ait pu reprendre la parole et par la même occasion sceller son destin, la femelle aux yeux bleus s'interposa entre les deux. Enfin, Étoile crépusculaire, un peu de sérieux. Nous savons tous que le complexe d'infériorité de mon compagnon a autant de valeur que les 9 vies d'étoiles du tigre. Lumière ! S'exclama choqué le meneur de la rivière, dont l'expression de trahison fortement exagérée ne reflétait qu'une puérile contrariété.
Les mots suffirent cependant à calmer le félin au burn. Elle reprit. Écoutons Faucon Écarlate, dont le projet est bien plus sérieux et pressant que ces infantiles disputes. Cela vaut pour toi aussi, Étoile de Roc. Je ne veux pas entendre un mot de plus sortir de ta bouche. Mais mon fretin d'amour chouina le concerné. Il se frotta contre la fourrure blanche de la belle femelle, cherchant à apaiser son courroux. Tu sais ce qui me ferait plaisir, mon gros barbeau? Que dois-je faire pour ton bonheur, ma douce colombe? Te taire pour une fois dans ta vie, répondit-elle sèchement, avant de respectueusement incliner la tête vers Faucon Écarlate, en signe d'excuse. La femelle au regard d'acier semblait ailleurs, prise d'une fièvre frénétique. Son corps tremblait par spasmes de rage. Elle parvint nonobstant à rester composée, en dépit de sa gorge douloureusement nouée. Pendant que vous vous querellez pour des bagatelles, les miens meurent. Nos jeunes s'affament, nos vieux craignent pour leur place au sein du clan, les enfants trahissent leurs parents, les guerriers les plus respectés sont exécutés. Nous vivons dans la peur constante du moindre faux pas. J'ai conscience que ce que je vous demande va à l'encontre de toutes les lois morales qui nous sont chères en tant que clan. Et je ne force personne à se joindre à ma cause. Tout ce que je demande à ceux ne souhaitant pas participer ou n'en ayant pas la force. Ses yeux scrutèrent Étoile de Roc avant de glisser vers le meneur du clan du Tonnerre. C'est de rester en dehors de tout cela et de ne pas condamner ma tribu en faisant péricliter le plan. Étoile du Jour redressa l'échine fièrement, soutenant sans honte le regard de la guerrière du vent. Tu as l'appui du clan du Tonnerre. Et de celui de l'ombre, ajouta Étoile crépusculaire. 3 clans contre 2 chats, franchement, il n'y a pas une grande prise de risque si vous voulez mon opinion, maugréa une fois de plus le meneur du clan de la rivière. Tu ne sais pas de quoi tu parles, ils sont bien plus dangereux que... Je sens le clan du vent s'exclama avec une pointe de panique le matou à la tache rousse. La peur de trahir le complot avait emporté sur celle de s'exprimer, malgré l'oppressante présence de son chef. C'était par ailleurs la première fois de la soirée qu'Écho Lumineux, lieutenant du clan de la rivière, arrivait à placer un mot. « Nous devrions mettre un terme à cette conversation. » Faucon Écarlate approuva d'un signe de tête, alors que l'on entendait s'approcher les pas crissants d'une dizaine de félins supplémentaires sur la neige tassée. « À mon signal, nous exécuterons le plan. Je compte sur vous. »